Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ukukhangela into yokubana ke izawuchitha abadlali abayi-7 abasixhenxe. Abo badlali kuthiwa ii-contracts zabo zifikelele esiphelweni phaa ngoJuni. Mandikukhankanyele apha kuvela igama likaKhanyisa Mayo, kuvele igama lika Sibongiseni Mthethwa, kuvele ke igama ke lale ndodanyana yakwaDillon Solomons, kuzovela igama lale ndodanyana yakwaZitha Khwinika. Baphulaphuli ke kuvele ke igama lika Bruce Vuma, kuvele igama lika Gaston Sirino umfana omdala. Into ethetha ukuthi abo badlali ke iKaizer Chiefs singazibona ke baluza ngoba ii-contracts zabo zifikelele esipheleni phaa ngoJuni abafana abadala. Ngokomlomo ke the wabeke uyafika okanye uyavakalisa into yokubana ke iKaizer Chiefs baphulaphuli ke ibikade okanye inengxaki yongakwazi ukulungisa isikwati sayo ngoba kunabaqeqeshi abakhoyo phaa ngaphakathi iKaizer Chiefs engakasithatha isigqibo ngabo, ezicingela into yokubana ke phambi kokubana ithathe isigqibo ingaske aba baqeqeshi bangagqiba le season kubonakala into yokubana kwenzeka ntoni before iKaizer Chiefs ke ithathe isigqibo kunye nee-players, ngoba bathi kungenzeka into yokubana bakhulule abadlali kanti umqeqeshi ozofika ebezawukholiseka oneliseke ngaba badlali. Yile nto yenza into yokubana ke iKaizer Chiefs beke ayikabi nandawo ecacayo malunga nomcimbi wabadlali abaphelelwe zii-contracts phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sendibalula ke into babeyikhuphile ngaphambili, ayihlangani ke nale ndizanayo ngoba ngamanye amaxesha baphulaphuli xa beveza ezi zinto kuthetha ukuthi abo badlali bathe babizwa apha ii-contracts zabo zifikelele esiphelweni kwiqela leKaizer Chiefs okanye bazigqibezela sekushiyeka inyanga enye okanye ezimbini. Ngokomoko okanye ngokomthetho, umdlali xa esekelelwe zinyanga ezintandathu kwi-contract yakhe bokumele uba kwitim ke seyazi igqumime ngenyawo, seyayazi into yokubana ikamva lalo mdlali libheka kweliphi icala. But kwiKaizer Chiefs kunomohluko ngoba iKaizer Chiefs ke isafuna ujonga imeko yabo baqeqeshi babini into yokubana izabathatha ibabeke phi. Bathi balumkele ukuchitha abadlali kanti umqeqeshi ozofika aba badlali bezabadinga, balumkele ukuthenga abadlali kanti umqeqeshi ozofika aba badlali akazubadinga. So iKaizer Chiefs okanye imanagement eKaizer Chiefs ke ibethwa yiloo meko endicinga into yokubana yiyo eyenza into yokubana babe bafikelela kule meko bakuyo. Okubalulekileyo ke bathandi nani baxhasi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika, iKaizer Chiefs kuzawunyanzeleka abadlali abathile ibachithile, kuzawunyanzeleka abadlali abathile ibakhulule ukuze ikwazi into yokubana ke izinto zayo zilunge. Ningangena ke ngobuninzi beni baphulaphula nitsho into yokubana ke niva njani ngale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.